Kardom Karbi Anglong, welcome back to my channel. Pini nanglitum laso video along thekpon longji lake non kevangji Nongklar Film Production present ahin pen kasonsepon Karbi lun kanarjan akimi kepaklang ponji do. To tangte laso video aputhak le pini ke full detail chethan amik sinang. Nongklar Film Production present ahin pen kasonsepon Karbi lun kanarjan akimi amen lake Itum a-Love Promise. Songdun tik bangso pirithe nang pen chikakji un-e. Promise, itum a-promise, love promise. Laso lun kanarjan along cheparjan pon abangpi abangphu atum lake Karbi Anglong lapen Nongnam Chethang Klong lapen Karbi lun kanarjan along cheparjan un thek abangphu Prince Engleng lapen Karbi lun kanarjan along cheparjan un thek abangpi Hunmili Teronpi atum pensi cheparjan pon iklo. Laso lunjir aphan kelun pon alunsepi lunsepo atum lake Karbi Anglong pen Nongnam Chethang Klong lapen manpeng kedo lunsepo Rajiv Milik lapen manpeng kedo lunsepi Sewali Terangpi atum pensi lun ponlo. Laso lunjir aphan ketok lapen ati-otpi bangpi bangphu atum lake lunsepo Rajiv Milik lapen lunsepi Sewali Terangpi atum pensi tok ponlo. Lapen laso lunjir aphan music pi bangphu lake Amit Rongpi. Guitar lapen bass kipi bangphu lake Ashok Kemprai. Laso lun kanarjan aphan mohor kenap lapen video editing abangphu amen lake Biggs Moirang lapen raje pamedon abangpi amen lake Rublin Teronpi. Laso lun kanarjan along producer abangphu amen lake Rajiv Milik lapen choreographer abangphu amen lake Jitul Timung. Laso lun kanarjan bonai pon lake Dreamscape Studio along. Nanglitum laso lun kanarjan prapjin pen Nongklar Film Production YouTube channel along thekpon long ik dapo. Nanglitum jongsi video lang mesen pote video aphan like isi pira lapen share iktha lapen kechokche kelele do-an ta japon ikpo pusi ning thelo lapen next video along le chetong ikthu nang, kardom.